satangkai di halaman, kambang satangkai dua tiga. Allah mau datang anak daru kitu, tagak sabanta di halaman, izinkan ambo babicara. Tasisi di tiang lantai, tarang kalang di palitu. Bukannya ambo cadiak pandai, ujang lidah sambungan katu. Bukannya ambo pai kapadang, kabalai kalubu alwang, singgah membali kambut jinjing. Bukannya ambo tagak badendang, ibarat katorang kampung, manyerak si bareh kunyang. Janjirak bungo janjuri, paradah bungo jelatang, sirih galak pinang manari, mananti nak darung nan Allah datang. Bungo cimpagu balik tembok, dibawa nak rang ke padang panjang, dibawa singgah kasih ganda. Alik tibu pintu tak simpu, alik tagak lapiak tak kambang, alik duduk cara tibu. Ialah kambang bungo tanjung, kambang di dalam saliguri. Allah mau datang anak kandung, bundolah rusuh dek mananti. Mandudu-dudu tanangi, pakaro pisang satu buang. Dari ketek di baduang ibu, Allah gadang jadikan junjung. Jarami di tengah sawah, para kangkuang di sebelahnya, lah rami rang kangkuang di atas rumah, de anak kandung dapet jodoh. Balaye kapadang, peranti tantang pulau waye, ikan disembang lumbu-lumbu. Mano anak nanjolong datang, ku awih lah dapet kami tak minum, ku lita lah dapet kami tak nasi, anak lah jadi rang di situ. Rumah gadang di Palembayan, Pak Atuk batatah timah, membayang kata piringmu. Anak diambil ke pakaian, kau unduang-unduang ke Madinah, ke payung panji ke Sarugu. Nak urang bati buah baruah, membawa padi nan satangkai, makanan balam tibu gayung. Oi nak kanduang dangakan malah pitaruah, sipai cemburu usah dipakai, supaya salamai rumah tangguh. Mandaki gunung Singgalang, manurun gunung Tandike, taganang aye di Muaru, bandakan ke dalam padu. Jika dirantang namanya panjang, elo dipunta naknya singke, diambil saja nan ka pagunung, nan ka dipakai masuki. Coba dak tengah halaman, dijuluk jo ampu kaki, andehkan ampu ate dulu, daun katari panudai. Usah lamu anak tagak di laman, ikut cibuak basuala kaki, nayak ke rumah gitu lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.